Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam daripada Borneo salam keberkatan. Hari ini alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat keluarkan satu kereta lagi. Kereta expander baru. Di hadapan kita nih. Boleh nampak expander baru. Plate number sudah tutup. Dalam minggu ni kita keluarkan satu. Pertama Exora di belakang tu, tapi jangan kasih nampak plate number lah. Kasih pusing sana kamera. Kameramen boleh nampak Exora tu. Plate number jangan nampak. Okey. Lepas tu ini expander juga. Ini kita pasang GPS dua-dua. Jadi sebelum membahas apa-apa benda, perkara yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita yang baik ini dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf sebab perkongsian ini melibatkan kenderaan. Jadi channel saya ini apa saja yang melibatkan kenderaan, kereta saya akan kongsilah. Sama ada dia melibatkan pemasangan GPS, masalah wiring, masalah enjin, masalah aircon, masalah gearbox, insyaAllah kita akan kongsi sekiranya kita tahu. Jadi seperti mana yang kita maklum, sebaik-baik manusia di dunia ini adalah orang yang memberi manfaat pada orang lain. Saya bukan kata saya pandai, tapi saya share saja ilmu-ilmu saya sebelum ini. Semoga memberi manfaat pada orang lain lah. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian lain daripada yang lain, yaitu GPS. Tapi hari itu kita cerita Exora, hari ini pula kita cerita expander pula. Jadi kalau kita nampak, mungkin orang ada yang terlepas pandang saya punya channel YouTube untuk Exora. Kali ini pula kita cerita pasal expander. Saya padam perkataan Exora. Ini expander pula. Expander. Bunyi pun pelik-pelik ni. Bunyi macam spender pun ada. Expander Mitsubishi Expander. Okey, jadi kalau kita nampak ni, kita nampak dia punya diagram, ya. Ini cara wiring GPS expander. Sama juga dengan Exora dan kereta kita. Coba kita ulang tayang balik. Okey, kalau kita nampak kameramen boleh ke sini. Ini bateri, seperti biasa dia ada relay ECU. Relay ECU ni dia ada kaki 30, dia ada 87, dia ada 86, 85. Jadi kita tahu GPS ni adalah satu sistem keselamatan untuk kereta, terutama kereta kita ni terdedah dengan kes kecurian, ataupun mungkin kita pengusaha kereta sewa, boleh menggunakan GPS ini sebagai plan B lah. Tapi kalau namanya pencuri, memang dia dapat juga itu kereta, tapi at least kita dapat plan B, kita dapat detect kereta itu dan kita dapat matikan tu kereta secepat yang boleh. Walaupun dia akan detect juga kereta itu ada GPS, tapi at least kita bersedia. Kedudukan asal history dia kita ada. Jadi untuk kereta GPS ni, maksudnya GPS ni maksudnya GPS tracker. GPS tracker ni kita boleh track kita punya kereta pergi mana. Kita boleh kasih mati ni kereta. Lepas tu kita tahu itu orang pergi mana. Kalau dicuri kita tahu itu pencuri bawa pergi mana tu kereta. Last dia berhenti di stesen minyak mana. Lepas tu kalau dia pengusaha kereta dia boleh tahu kalau customer itu membohong ke tidak. Ya, kalau dia bilang dia pergi Sandakan, dia pergi KK, Kota Kinabalu, tapi rupanya dia pergi Sandakan, kita dapat tahu. Ataupun kita ada anak, ya. Minta maaf lah. Kita ada anak perempuan, kita kasih dia kereta contohnya. Kan? Kita tahu siapa boyfriendnya dia jumpa, dia pergi mana. Boleh je pasang ini GPS tracker ni. Minta maaf lah, kita sekarang semua kena track. Pasal kenapa? Minta maaf sekejap lah. Sebab yalah, kita tak boleh kawal budak-budak, mungkin kita boleh memberi nasihat saja dan kita boleh tengok dia dari jauh saja. Jadi bila kita bagi kereta, bila kita pasang GPS, kita tahu kita punya anak ni pergi mana saja. Kita tahu. Ataupun kita punya anak ni bujang-bujang, darah muda ni dia boleh bergerak ke mana-mana. Jadi kalau kita tanya pakai mulut, kadang-kadang orang ni boleh cakap jumpa kawan di situ saya, rupanya dia jauh. Jadi ini untuk keselamatan ibu bapa juga. Pada mereka yang ada anak, dia boleh simpan GPS ni untuk tahu betul kan ni budak pergi mana. Itu satu. Yang kedua keselamatan. Ketiga kecurian. Keempat untuk bisnis kita sewa, dia lebih selamat. So kereta ini dia boleh kawal, dia boleh cut off minyak dia. Dia boleh kasih mati ni kereta. Tapi sebelum kasih mati tengoklah dulu kalau dia ada kilometer, janganlah kasih mati nanti aksiden orang kan. Saya menjawab persoalan pada channel saya sebelum ni Exora, dia kata bahaya, boleh kemalangan sekiranya kita matikan itu kereta. Kalau penyewa lah. Tapi sebenarnya tidak bahaya. Dalam GPS tu kita nampak berapa kilometer dia jalan. Kalau dia tulis itu 0 kilometer, tidak payahlah. Jadi sekarang kita bahas dua perkara, yaitu diagram dia dan yang kedua dia punya platform ataupun dia punya apps. Okey, kalau dia punya platform ni wiring dia macam biasalah. Kita mula daripada relay. Kenapa ECU kita cerita? Pasal pil pump ini berkait rapat dengan ECU. Coba kita tengok bateri ini.
kaki 30, 85 daripada kunci, ya, masuk sini. Alright, daripada kunci, yang ini 86 direct grounding, 87 ini pergi ECU, input. Di sini dia ada input lah. Kalau kita belajar, siapa yang selalu ikut saya tahu lah itu. Input, output. Output ni banyak lah. Kalau di kereta lain banyak kita bahas tentang pergi apa namanya, pergi coil, pergi fuel pump, pergi aktuator, pergi relay, pergi kompresor, semua ni daripada ni masuk dalam output. Jadi sekarang ini kita fokus pada cerita fuel pump, cerita GPS saja. Di mana kalau kita tengok kaki 87 di sana dan kaki 86 untuk relay fuel pump, kita tengok sini fuel pump ni. Ini 830. Kalau kameramen boleh nampak, kasih ke depan sikit. Boleh juga kasih zoom dia menggunakan tu ni 30. Ini 87 pergi fuel pump. Okey. 85 daripada kunci, ini kunci positif Ini semua positif. Ini positif. Maaf kita tidak kasih detail sebab GPS ini terlalu senang bagi saya. Jadi kita hanya wiring seperti ini. Jadi relay fuel pump tu di sini 87. Okey, ini positif. Ini positif lah. Ini positif. Ini kita sambung, saya diagram itu ada Exora. Positif fuel pump. Yang ini negatif. Asal dia negatif ni adalah dia direct grounding. Ini direct grounding kita di sini. Dia direct grounding begini. Jadi kita ambil ni wire yang direct grounding. Kita padam, kita sambung. Jadi GPS ni pula dia ada 4 wire. Jadi saya dapat bagi contoh. Siapa tengok channel saya pertama, dia ada 4 wire. Satu wire adalah positif dari kunci. Satu wire adalah direct grounding. Satu wire adalah direct grounding untuk memutuskan arus negatif ke fuel pump. Jadi kita just sambung wire biru. Wire biru ni kita bawa ini wire. Kita bawa sini, kita sambung sini. Kita ambil grounding, kita boleh looping juga di sini terus. Negatif, kita main di negatif saja lah. Kita main di negatif. Jadi bila ini grounding masuk, ini ikut betul-betul dia begini. Jadi bila tiada grounding, syarat fuel pump jalan dia kena ada negatif, dia kena ada positif. Jadi saya main di negatif. Saya boleh main juga di positif, tapi dia berisiko. Dia ini berisiko untuk kena di body. Kena di body bahayalah. Nanti dia menghasilkan spark. Kalau yang ini, andai kata kita ada luka di sini ataupun sambungan tidak berapa cantik, at least dia tidak memberi efek apa-apa sebab dia adalah negatif, negatif sama-sama. Negatif. Okey. Jadi saya mengambil jalan, saya kontrol itu negatif fuel pump saja. Ya, saya ambil negatif fuel pump saja. Okey, hitam ni, hitam. Ini merah, ini adalah input masuk current. Ini negatif. Untuk detail boleh tengok saya punya channel yang Exora punya, ada contoh dia. Saya habis sudah GPS ni, saya sudah pasang dalam kereta Exora ni. Jadi sekarang ini kita positif warna merah. Boleh ini hitam adalah GPS untuk on, biru dengan hijau adalah yang kita cut off. Jadi kita akan main di sini. Di dalam ni dia ada satu relay kecil dalam relay tu. Ini dia bentuk relay ya. GPS dia ada satu relay. Relay dalam ni, relay atas relay. Relay ni bentuk dia macam relay juga. Tapi siapa yang boleh nampak sini, saya cuba cari dulu. Boleh hold dulu sekejap Ini cara pemasangan GPS tracker semudah ABC Exora. Okey. Ini kita boleh tengok di channel saya ni. Boleh nampak ke kameramen? Kasih jelas. Sepertinya dia begini. Okey, kita tengok kereta ni. Ini. Padam dulu, saya isi. Exora kita sudah ni. Tunjuk, saya takut nanti dia lah menengok YouTube saya Inmaral. Petrol. Okey, jadi boleh itu saja cara pemasangan GPS tracker semudah ABC, tajuk dia dalam kurungan Exora. Kali ini dalam kurungan expander. Jadi saya tidak dapat bagi tunjuk saya punya, mungkin saya punya ini, saya punya relay jenis pil ni. Sekejap saya tengok kalau ada sini. Saya merujuk kepada okey, sekarang kita tengok sebab kamera GPS tu dia begini. Saya kehabisan GPS pasang di kereta sewa. GPS tracker. Ini dia macam GPS. Dalam GPS ni ada dalam GPS dia dalam relay ni GPS lah. Jadi boleh tengoklah di sini nanti rujukan lebih awal. Tapi ini hari kita lebih kepada revise saja. Detailnya ada di sini. Jadi minta maaf lah sebab lewat malam sudah, workshop sudah tutup. Sebenarnya kita dah tutup workshop ni, cuma kita buat penggambaran takut terlupa kereta ni. Jadi kereta ni baru keluar tadi tahun 2023, berapa hari bulan hari? 25
20 berapa? 25 hari bulan, 25 dari bulan 1 2024, betul kah? Ya, 23 Januari, sorry. Hari ini bersamaan 23 Januari, hari Selasa. 23 Januari 2024. Jadi kita buat GPS tracker nih untuk sama-sama buat penggambaran. Sebenarnya dia tidak susah. Kita hanya potong saja wire negatif nih yang direct grounding nih. Kita potong dua, pasang di wire biru dan hijau. Jadi senang saya kekurangan GPS habis sudah. Jadi kita boleh tengok di channel saya yang pertama. Jadi mohon maaf kalau agak kalut sebab tujuan penggambaran ini bukan untuk lebih detail dia lah, tidak terlampau bagi saya, tidak mencabar lah wiring dia. Sebab dia basicnya senang saja, satu positif, satu negatif. Yang dua wire lagi adalah untuk cut off nih pil pump. Jadi saya main cut off pil pump boleh. Sebenarnya kita boleh, kalau kita wiring ini kita boleh cut off yang positif, kita boleh main juga grounding, kita juga boleh main di 86 yang ini. Dari ECU pun boleh. Kita boleh main. Kalau kita main tiada nih, relay tidak dapat fungsi, engine pun mati. Kita juga boleh main di 87 ECU punya. Kalau ECU kita main gambar ECU di meter, di combination meter nih, gambar MIL nih. Ini gambar dia. Kalau kita main di sini pun boleh. Kita main di sini MIL nih. Kita ambil 87 nih, kita potong, kita sambung pergi relay, akan menghasilkan engine terus akan mati immediately. Engine akan mati secara mengejut ini. Kita boleh potong di sini, bawa wire ini ke sini. Ini boleh pergi sini. Pergi sini satu, waktu ini satu pergi sini. Bagian ini boleh, tidak ada masalah. Masuk. Jadi bila kita potong ini, yang masalahnya logo MIL ini akan hilang. Ini lagi orang takut kalau logo engine tidak ada. Boleh kita cut off pil pump, kita boleh cut off ECU, kita juga boleh cut off immobilizer. Sini ada satu input namanya IMO. Kalau orang tuh terlalu pakar dia punya dia dapat detect ini GPS 1 bagian cut off, dia tidak dapat detect lagi ECU punya device. Dia dapat device lagi, IMO lagi kita cut off. Matilah itu pencuri. IMO lagi kita cut off, sini ada detect lagi IMO. IMO lagi kita letak GPS. Jadi GPS ini kita boleh cut off IMO, kita boleh cut off ECU, kita boleh cut off pil pump, kita juga boleh cut off apalagi BCM. BCM ini dia kontrol ini push start button nih. Kita boleh cut off ini BCM, body control module. Jadi kalau ini kita cut off, dia tidak boleh start lah, kosong. Dia tekan kaki, tekan ini pedal, kosong. Dia tidak boleh start, kosong. Kita boleh buat begitu. Macam-macam kita boleh letak dalam mana satu yang kita mau cut off. Jadi perkongsian dia sekarang GPS ini dia boleh cut off apa? Dia boleh cut off pil pump, dia boleh cut off ECU, dia boleh cut off IMO, dia boleh cut off BCM, dia juga boleh cut off banyak komponen-komponen lain di sini yang kalau kita mau. Jadi persoalan dia sekarang mana yang senang dan tidak berisiko, buat seperti inilah. Jadi kita risau kalau dia kereta-kereta mewah macam Alphard, biasa orang pasang 3 device. 3 GPS dalam satu kereta 3. Dia dapat detect di sini, pencuri dapat detect, dia sambung direct, dia dapat detect di ECU lagi. Di ECU dia dapat, di IMO lagi kena lock. Di IMO dia lock, di BCM lagi dia lock. Last tu pencuri dapat juga kita cari dia sebab dia bertiarap cari ini satu-satu ni. Dia cari sampai 4 device. Biasanya yang pasang kereta begini sampai 4 device satu kereta ni, biasanya kereta Alphard, Wellfire, kereta-kereta yang berisiko untuk dicuri tinggi, harganya nilainya tinggi, biasa orang pasang GPS banyak. Macam-macam lah tempat lokasi dia, saya tidak boleh kasih tahu. Sebab ini adalah umum, kita tidak tahu siapa yang di luar saya, ya. Di luar saya punya channel ni, yang hatinya murni, oke lah. Yang hatinya tidak berapa, dia akan curi kereta sewa kah, dia curi kereta orang. Kalau macam kereta mewah boleh pasang. Dia dapat detect pil pump, dia kasih hidup pil pump boleh. ECU lagi dia tidak boleh kasih hidup. ECU lagi kasih hidup. Immobilizer lagi kita lock. IMO lagi kita lock. BCM lagi kita lock. Jadi ada 4 device. Dan mampuslah dia. Sempat kita dapat dia lah sebelum dia curi itu kereta. Jadi begitulah antara safety yang kita boleh buat. Ya. Sampai boleh kita akan sampai kita boleh kelima kita boleh juga ini ECU. TCU pun kita boleh. TCU pun kita boleh lock juga pakai GPS. Macam mana? Dia boleh hidup engine tapi kereta tu tidak boleh jalan pasal dia kosong. Dia akan keluar empty semua. Di dalam gearbox dia bawa pergi di kereta tidak boleh jalan. Kalau dia jalan pun tinjut-tinjut. Itu ini semua kita boleh pasang. Terpulang. Tapi yang paling senang biasanya orang pil pump lah. Jadi sekarang kita akan masuk ke bagaimana cara saya matikan di kereta. Berapa banyak device saya pasang di dalam ini itu rahsia lah. Yang penting kita tengok adakah saya boleh matikan engine. Kameramen boleh masuk dalam. Kita tengok sebab engine terlampau senyap. Kita tengok RPM saja.
Oke, ini kereta expander baru. Insyaallah kita duduk sini dulu. Kameramen boleh duduk. Oke, kita duduk sini. Kameramen tengok, kasih mati tuh flashnya. Silau. Si mati flash dia. Oke, kameramen tengok di sini RPM nih. Oke, hidup Saya tak sentuh apa-apa, tangan saya ada sini. Oke, sekarang kasih begini, saya akan matikan ini device. Oke, saya akan masuk. Sekejap, saya masuk dulu. Oke, sekarang nih kalau kita tengok Exora itu Exora SGC ya. Saya tidak saya akan matikan engine nih. Device info sekejap. Alah, sorry. Masuk setting. Kita offkan engine Kita offkan engine, kita kontrol. Kita cut off engine. Oke, kasih kamera, kasih lari, saya masuk password. Kasih siring sedikit, nanti sudah masuk saya 1 2. Oke, saya sudah masukkan password. Oke. Sekarang successful. Oke, sekarang tengok dia akan mati kah tidak? Perhatikan. Oke. Dia ambil masa sebab ada lagi minyak di dalam pipe dia. Dia akan mula mati. Saya kereta ini Maybach. Kita tes. Adakah dia mati ataupun tidak berjaya? Kalau tidak berjaya, mananya? Wiring ada masalah. Tengok. Alah, salah, sorry. Saya letak Exora. Minta maaf Exora device 1 pula saya kasih off. Sorry lah Exora tu pula. Ayah. sorry, saya kena masuk kereta lain. Sekejap. Saya kasih masuk Exora pula mati. Astagfirullah. Itu Exora pula saya cut off. Sekejap saya kasih masuk. Nih saya masuk device Exora. Saya masuk SGC. Ini. Expander. Alah, dia tengah off lah, dia belum online lah. Jadi kita hold dulu lah sekejap. Kenapa dia tidak nih? Kita hold dulu. Alhamdulillah kita sambung hari itu. Penggambaran yang hari itu di workshop. Sekarang kita berada di dalam kereta expander. Dan kita mau nyatakan di sini kereta tengah hidup. Kameramen boleh tengok RPM. Tengok kameramen sini. RPM boleh tengok dia engine tengah hidup Jadi seperti mana yang saya cakap sebelum ini. Saya boleh GPS tracker ni kita boleh matikan enjin dan kita boleh set dia berapa kilometer supaya dia antar alam dengan kita. Kalau orang tu bawa 1,100 ataupun bini kita bawa 100, kita tahu lah bini kita bawa kereta laju. Atau kita boleh set juga bini kita pergi mana 3 hari yang lalu, 2 hari yang lalu, ataupun sebaliknya laki kita pergi mana 3 hari yang lalu, kita boleh tahu melalui ini device atau platform. Jadi saya akan tunjukkan bagaimana kalau kita kereta sewa pula. Jam saya ini kita sewa. So mana-mana customer tu kita nampak dia agak bermasalah untuk membayar. Senang saja kita mati enjin. Ya, baru kita ambil itu kunci, suruh dia bayar di situ. Ini contoh. Saya tahu penyewa-penyewa semua di luar itu bagus. Oke, jadi sekarang saya akan buktikan adakah device ini bagus. Dan sekarang device ini tengah on sekarang, kameramen. Boleh tengok sini ya. Ini kamera kita nampak nih. Ya. Saya tutup plate number lah Exora expander. Ini expander yang saya baru ambil baru-baru ini. Kasih dia begini sebab kalau masuk YouTube dia melintang jadi kecil. Ya. Jadi sekarang saya akan fokus sekarang kita berada di mana? Kita akan sekarang kita berada matikan engine. Sejak ini dia kameramen kasih dulu kasih ini dulu, kita hold dulu sekejap dia keluar nih. Kita masuk sini. Masuk device. Oke, sekarang kita masuk set. Kita cari bahagian control. Kita akan cut off ini kereta. Oke, password saya kasih pergi sana sikit. Password mana boleh nampak? Nanti susah lah. Oke, sekarang password sudah kita buat. So, device akan daripada satellite akan hantar pergi device kita untuk dia command untuk off. Oke, dia sekarang successful. Kita tunggu dalam berapa second.
kereta akan mati. Oke, sekarang tengok kameramen, dia akan mati. Tengok RPM, kalau dia turun P kosong mati dia tuh. Oke, mati. Mati engine. So sekarang dia tengah mati, kita coba start lagi. Kita try, kasih mati. Dia start. Tengok kameramen sana saja. Aku start tidak boleh hidup. Macam mana orang motor engine-nya senyap betul. Jadi tengok RPM. Oke. Dia akan mati. Oke. Kita akan buat lagi. Dia akan mati. Start lagi. Mati lagi. Mati. Mati. Ini start lagi. Mati. Sudahlah, nanti rusak starter. Jadi sekarang tengah off. Jadi kita akan on kan balik ini kereta. Kita masuk balik pergi set dia balik. Expander kan, kita tengok dia punya apa nama setting. Kita masuk setting balik. Kita akan masih sambung balik. Kita akan recover. Bagusnya ini dia boleh cakap Melayu juga, cakap orang putih, cakap Jawa pun gak rasa boleh ni. Ya. Jadi kita masukkan balik password. Jadi kameramen jangan kasih nampak password lah. Oke, sudah saya masukkan. Saya tekan OK. Oke, dia akan successful. Oke, saya akan start ni kereta. Kameramen sekarang tengah mati ya. Oke, saya start. Dia akan hidup. Jadi kita hanya menggunakan ini device untuk kita tengok. Jadi sebelum kita matikan engine ataupun bagi mereka yang sewa kereta lah ya, sebelum matikan engine kita tengok dulu kilometer dia parking ke tidak. Macam ini kita boleh nampak kalau dia punya parking itu kosong. Dan sekarang ini kan kita boleh nampak ya. Expander tengok, tu kosong tu speed ni 0 km. Kasih kameramen boleh kasih besar sikit. 0 km. Betul lah. Tu nampak 0 km. 0 km nampak. Barulah kasih mati engine. Nanti kalau kasih mati terus accident orang. Jadi kalau kita jalan dia akan keluar kilometernya, janganlah, tunggulah dia kosong. Okey, jadi baru kita boleh matikan. Ini bagi yang mereka kereta sewa lah, ataupun mungkin pencuri itu bawa kereta kita di rumah, bawa lari. Kita di Semenanjung, kita boleh matikan di mana-mana tempat janji ada internet. Jadi kita boleh matikan kereta ini walaupun di mana. Tak kisah janji di luar negara pun boleh kita kasih mati, cuma jamnya tak sama lah. Jadi hati-hatilah. Jadi device ini tidak juga mahal. Kita mampu milik, bukan setakat mampu tengok, mampu milik juga ini, boleh beli hanya 200 saja. Ya, kita boleh pasang dan kita boleh safety untuk kereta kita. Dan kita boleh tahu pergi mana-mana lah. Kita boleh nampak kereta ni. Macam tadi ni kereta kan. Kita nampak, coba kameramen sini. Kita tengok tadi kereta pergi mana. Kita akan tengok dia bergerak pergi mana. Kita tengok pergerakan dia. Tu nampak dia gerak. Tu kita nampak pergerakan pergi kokol tadi. Tu dia gerak lah. Kita boleh tahu dia pergi mana. Kita boleh kasih slow kalau kita mau. Berapa laju kita mau. Jadi dia satu hari tu dia kira. Pergi mana tadi ini bergerak. Ni kita nampak dia bergerak tu. Dia pergi mana, dia pergi KFC berapa kali makan ni orang. Kuat juga makan dia bilang ini. Dia tengok KFC stesen minyak mana dia pergi. Ini semua kita nampak lah. Kalau kita mau kasih slow sikit boleh, tak ada masalah. Saya pun baru juga pakai ini device. Jadi kita kongsilah benda baik, kita kongsi, tidak mahal juga. Jadi kita kongsilah dia. Kita nampak, okey, panjang lagi ni, kita lapar sudah. Jadi itu sajalah, kita banyak boleh set dalam ni. So itu sajalah, kita boleh tengok dia pergi mana. Jadi siapa yang berminat dengan device ni, bolehlah hubungi nombor yang saya letak di description tu lah. Nanti saya tulis nombor tu. Dan pada mereka yang ingin sewa kereta, boleh juga hubungi nombor yang sama. Okey, itu saja. Bagi mereka yang tinggal dekat, bolehlah kita pasang GPS satu kali. Tidak mahal juga pasang GPS itu, RM150 saja. Okey, itu saja untuk channel ini. Semoga memberi manfaat. Pasanglah device ini, GPS tracker ini untuk keselamatan. Tidak kira anda toke sewa kereta, anda personal, ataupun anda ingin untuk keselamatan pun boleh. Kita simpan. Mana tahu laki kita ni kuat jalan malam, boleh letak ini GPS tracker. Okey, itu saja. Thank you. Assalamualaikum.